Mir schreiwen d'Joer 2016, wënschen iech alleguerten e sportlech an gutt neit Joer an hoffen och, dass mir eis fir dës nei Saison ëfters um Déifferdenger Terrain gesinn. Mee fir unzefänken, bleiwe mir mol am Joer 2015. Fir eis jonk Spiller eng Freed ze maachen, huet de Kleeschen och de Wee bis op den Déifferdenger Terrain fonnt. E puer Biller derzou. Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng eis Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen, aus deem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn eis Telleren beieneen an enger Rei, 't läit och Hee do fir däin Iesse, duerfir bréng eis Spillgezei. 'Läit och Hee do fir däin Iesse, duerfir bréng eis Spillgezei. Guy Altmeisch als President vum FC Déifferdeng 03 vun der Jugendkommissioun, Dat wat der elo den Owend hei organiséiert hutt, ass jo schonn eng Saach, déi der déi der scho bal net méi aus Ärem Programm kënnt sträichen. Dat ass eng Traditioun bei eis. Mir maachen dat elo säit méi wéi 10 Joer, wou mer ufanks Dezember d'Kanner invitéieren, déi kleng Alterskategorien, d'Bambinien, d'Poussaen an d'Villetten och, fir hei vum Kleeschen empfaangen ze ginn, als Belounung ganz einfach fir déi éischt 4 Méint Training a Matcher, déi se dann hanneru sech hunn, an och fir de Wanterszäit, déi Wanterzäit, déi e bësse méi schwéier ass fir se, sief duerch d'Temperaturen, sief duerch den Indoor, wou se da spillen, fir déi ze lancéieren. Wéi ee gesinn huet, den Owend war jo awer de Sall schéi voll, also haten d'Kanner si alleguerte gutt geschéckt, also konnte se beim Kleesche passéieren. Also d'Kanner an d'Elteren, an ech wëll net do vergiessen eis Member vun der Jugendkommissioun an ënner anerem och d'Traineren, déi d'ganz déi 4 Méint mat de Kanner sech ameséiert hunn a mat hinnen trainéiert hunn, Hu sech wonnerbar geschéckt. Wann esou virugeet, gesi mer ëmmer nëmme virun an deem grousse Betrib Déifferdeng 03. An mat 400 Kanner hu mer genuch Beschäftegung a mer probéieren dat Bescht draus ze maachen, fir se sportlech zu engem Erfolleg ze bréngen. Et huet een och gesinn den Owend, si waren alleguerte ganz labber. Also et huet ee gesinn, si waren ëmmer um Training, si waren ëmmer seriö, soudass de Kleeschen hinnen och eppes konnt ginn. Si si belount ginn duerch déi Aarbecht, déi se gemat hunn. Labber si se heiansdo eis e bëssen ze vill, mee ech mengen an deem Alter, wa mer eis erënneren, déi Zäit ass nach net esou laang hier, wéi mir zwësche 5 an 9 Joer al waren, mir waren och net ëmmer déi allerbraavst, mir hunn och eppes vum Kleesche kritt, dofir wëlle mer déi Traditioun einfach viruféieren. Wéi ass de Kleeschen mat deenen Déifferdenger klenge Futtballspiller zefridde gewiescht? Oh, esou an esou. Et ginn braver a manner braver, mee am grousse Ganze sinn ech ganz zefridden. Sinn se dann ëmmer seriö um Training gewiescht? Hutt der och e bësse mat hinnen iwwer den Training sou geschwat? Oh, déi meescht kennen ech jo nach vum leschte Joer an et ass jo ëmmer, et sinn ëmmer déi selwecht, déi net esou seriö trainéieren, mee bon, dat ass eben esou. Also am grousse Ganze war de Kleeschen zefridden? Majo, soss hätten se jo kee Kaddo kritt, he? Wat ass dat Lidd? An eiser Spillerrubrik hate mir den Arno Schaap um Mikro. Den Arno Schaap, deen am September 1990 am Frankräich gebueren ass, huet seng Fussballskarriär beim FC Metz U19 ugefaangen an huet duerno vum Thionville op Grevenmacher gewiesselt. An elo zënter Juli 2015 spillt hien beim FC Déifferdeng 03. A vun him wollte mir och wëssen, wéi hien zum Fussball komm ass. Mir lauschten eis dat un. Alors j'ai commencé le foot à l'âge de de 6 ans au Football Club de Metz où j'ai joué pendant plus de de 7 ans. Et pourquoi tu as choisi la position du gardien de but? Parce que c'est un club qui est un, une position qui est plutôt assez décisive et ce que je, ce que j'aime bien. Après j'ai eu un modèle, c'est Bernard Lama qui m'a qui m'a surpris étant jeune, donc c'est pour ça que j'ai tout de suite euh, pris l'option d'être gardien de but. Selon toi, quelle qualité faut-il avoir pour jouer au but? D'abord la vision de jeu parce que c'est super important. Après dans le foot moderne, c'est vrai qu'il faut avoir un bon jeu au pied, une bonne réactivité. Est-ce qu'il existe une peur de prendre un ballon dans la figure ou de recevoir un coup de pied? De quelle façon tu la traites? Une peur non, après c'est vrai qu'il y, y a beaucoup plus de risques qu'un joueur. Mais après, moi, je ne réfléchis pas trop quand je dois sortir dans les pieds. Euh, si je dois me prendre un coup, je le prends et puis c'est les risques du métier. Tu étais au courant que Differdange a un numéro 1 dans ses rangs. Pourquoi ce changement après 5 ans de Grevenmacher à Differdange Bah, c'est vrai que 5 ans dans un club, ça fait quand même euh, pas mal d'années. Après, Differdange a beaucoup d'ambition, c'est ça qui m'a poussé à venir euh, signer chez eux. J'avais l'objectif de, de gagner la Coupe du Luxembourg, malheureusement, on s'est fait éliminer assez tôt. Mais c'est vrai que Differdange, c'est un club qui a quand même un beau palmarès, donc ça m'a tout de suite poussé à signer à Differdange. Mais tu étais toujours titulaire au CSG à Grevenmacher euh, et maintenant se retrouver comme numéro 2 sur le banc. Comment on peut gérer cette situation bah Après c'est la concurrence, hein. la concurrence moi c'est le, le coach qui, qui la gère. Après j'ai pas de, pas de soucis particuliers avec, euh, avec Julien Weber, on s'entend super bien, donc euh, à l'entraînement on donne le meilleur de nous-mêmes et comme j'ai dit c'est le coach qui fait les, les choix pour le dimanche. En revenant sur la coupe, euh, la coupe de Luxembourg, là tu as joué deux matchs pour être éliminé avec le avec Differdange dans la huitième de finale. Un FCD qui euh, était les trois dernières années toujours en finale et en plus les deux dernières années, ils ont gagné la coupe euh, avec cette situation, tu n'es pas un peu frustré. Un peu frustré ici parce que oui comme, comme tu l'as dit j'ai joué j'ai joué deux matchs on tout de suite fait sortir après l'objectif premier du, du club c'est d'être champion c'est de viser le titre après c'est peut-être un mal pour un bien ça peut permettre de nous un peu plus nous pousser à jouer le titre mais c'est vrai que c'est assez frustrant de se faire éliminer aussitôt d'une compétition qu'on a gagné deux fois de suite tu peux faire déjà un petit bilan et comment tu vois ton avenir à Défordange ben, sous le point de vue personnel mon bilan il est pas trop positif enfin dire parce que j'ai joué seulement deux matchs en, en coupe et on s'est fait éliminer après euh, je il n'y a pas de problème moi l'équipe euh, je m'entends bien avec tout le monde mais j'espère qu'on ira on ira se qualifier pour une, une place européenne en fin de saison. En 2012, le journal L'Essentiel t'a déjà vu comme euh, grande révélation ici au Luxembourg, le futur gardien pour la sélection luxembourgeoise. Et maintenant, en 2016, tu peux dire quelques mots sur ce sujet. Ben, c'est vrai qu'on m'avait contacté au sujet de la, de la sélection nationale. J'ai essayé de faire les démarches nécessaires pour pouvoir euh, parvenir à avoir les papiers luxembourgeois, mais finalement ça s'est pas fait. Donc c'est comme ça. Une affaire conclue. Une affaire conclue pour le moment, oui. Arnaud, d'après toi, qui est le meilleur gardien de but si on parle maintenant d'Europe ou du monde comme ça ben moi personnellement je suis euh, je préfère euh, De Gea, le gardien de Manchester, qui a un style assez similaire au mien. Après c'est vrai qu'il y a d'autres gardiens comme Ter Stegen qui est Manuel Neuer qui sont des, des très bons gardiens également. Quels sont tes meilleurs souvenirs depuis que tu joues au football? Un meilleur souvenir, c'est il n'y a pas très longtemps, ça fait trois ans qu'on s'est qualifié en Coupe d'Europe avec Grevenmacher, ça reste euh, un beau souvenir. À part du football, quel sport tu aimes encore et pourquoi? Ouais, moi, je suis... Tous les sports, je regarde à peu près tous les sports, le tennis, le rugby, j'aime bien euh, m'intéresser à tout, mais plus particulièrement le tennis, j'aime bien. Dernière question, quelle est la plus grosse bêtise que tu as fait étant gamin? La plus grosse bêtise étant que j'ai fait étant gamin. Ah, il y en a tellement que je sais pas laquelle choisir. Enfin, je me souviens même plus, ça fait tellement longtemps, mais je sais pas du tout. Franchement, euh, un petit trou de mémoire. M'être caché dans un supermarché, euh, avoir fait peur à mes parents, voilà. Ils m'ont cherché pendant des heures et moi je rigolais. Elo meet de Carlo Miller mam Déifferdenger President, den Fabrizio Bei, e klenge Réckbléck op déi 13 éischt Matcher vun der Saison 2015 an 2016. Mir lauschten eis dat elo mol un. Wat seet de President vum FC Déifferdeng 03, de Fabrizio Bei, vun den 13 éischte Matcher elo vun der Championnat 2015, 2016? Majo, wann een e klenge Réckbléck wëll maachen iwwer d'Allismatcher, déi mer elo bis elo gespillt hunn, ech géif soen, dat war guer net esou negativ, wéi dat sech elo e bëssen dobaussen elo héiert, mis à part déi lescht Matcher, déi lescht zwee Matcher, Championnatsmatch a Coupematch integréiert, wou mer do e Faux-pas gemaach hunn. Mee am grousse Ganze war et positiv. Ech mengen, géint d'Favoritten hu mer praktesch ëmmer, ware mer ëmmer do. Do hu mer och déi, mat där richteger Astellung an deen néidege Grang si mer, si mer an deene Matcher eragaangen. Géint kleng Ekippen, do hu mer e bëssen, do war et e bësse méi penibel. Mee dat, dat ass e bësse bekannt zu Déifferdeng, dass déi liicht Matcher, et gi keng liicht Matcher an der BGL, also ech mengen, jiddweree ka géint jiddweree gewannen, mee déi soi-disant, déi méi liicht Matcher, déi si mer vläicht net mat der richteger Astellung an deene Matcher eragaangen. Dat huet Iech zwar vill Punkte kascht, déi Iech elo momentan feelen. Jo, dat huet eis Punkte kascht. Mee bon, net ze vergiessen, déi aner loossen och Punkte leien. Ech mengen, wéi gesot, et ass net alles negativ, et ass soit, et ass positiv, wat mer, wat mer bis elo gespillt hunn, och vun, vun, vum Futtball, wou mer presentéiert hunn. Wann ech un dee Match, déi zweet Halbzeit géint Diddeleng denken, dat war formidabel, wat eis Jongen do bruecht hunn. Natierlech, mir liewen elo net vun engem Match. Am grousse Ganzen, déi 13, Wéi ech soen, ass et fir mech als President an President vum FC Déifferdeng positiv. Dir leit elo 8 Punkten hanneren Diddeleng, 6 Punkten hanneren der Fola. Dir leit op der drëtter Plaz mat 25 Punkten, zesumme mat der Jeunesse. Dir hutt Progrès och am Réck. Do heescht et jo awer elo keen Faux-pas sech méi dierfen ze erlaben an den nächsten 3 Matcher, wann elo d'Championnat erëm am Februar lassgeet. Jo, mir mussen gutt an an de Retourmatcher starten, well natierlech e Faux-pas, dat kann, dat kann erëm vill Punkte kaschten. D'selwecht déi aner och, déi däerfen sech och keen erlaben. An ech mengen, et gëtt e Sprint fir d'Coupe d'Europe, fir déi éischt 3 Plazen. Do sinn, wann ech net mech iere, bis 6 Veräiner, déi do mat implizéiert sinn. Mir mussen dee richtegen, dee richtegen Depart kréien. Dat ass wichteg fir d'Moral, well de Schluss eben net esou gutt war, a fir d'Moral a fir dann, dass den Engrenage vun der Ekipp e bëssen an deenen, an deem Rhythmus kënnt. An da sinn ech iwwerzeegt, dass mer do bis zum Ausgangs Mee awer gutt, gutt do stinn. Hutt Der do wëlles awer eppes an der Ekipp ze verbesseren, well jo awer bewosst ass, dass Är Verteidegung hannen e bësse schwaach war, dass Der do ëmmer e bësse Feeler hat? Ass do net iergendwéi, dass Der sot, okay, mir mussen ons do verstärken, mir hunn do eppes Neits? Jo, mä ech menge mir denken ëmmer, wann ee wëll do uewesch matspillen, mir denken ëmmer fir fir eis ze verstärken. Dat wëll awer net heeschen, dass mer déi Spiller, dee Kader dee mer hu vun 22 Spiller, net un dee Kader gleewen. Ech mengen déi lescht Joren hu mer vill Investissementer gemaach, intern, fir déi Spiller och ze kënnen ze behalen. A mir gleewen nach un dee Grupp. Natierlech ka sinn, datt elo am Januar vläicht een oder deen aneren, eng oder déi aner Verstäerkung kënnt, mee dat ass elo nach ze fréi ze soen, ob et elo d'Verteidegung ass, d'Mëttelfeld oder, oder de Stuerm. Ech mengen, d'Verteidegung gëtt an der Lescht vill kritiséiert, mee mir däerfen net vergiessen, mir hunn och déi hanne spillen oder soi-disant déi, mir haten och vill Verletzter, den Trainer huet missten relativ vill ëmmodeléieren. Dat ass och net esou evident, ech mengen och zu Déifferdeng net. Mee wéi gesot, mir denke lo vläicht an engem defensive Beräich, fir do sech ze verstäerken. Dat ka sinn. Ok, Dir hutt elo geschwat fir ze verstäerken. Dir musst jo awer elo schonn am Sënn hunn, also och schonn drun denken, fir eng drëtt Plaz kënnen ze sécheren, fir och kënnen europäesch derbei ze sinn, well d'lescht Joer war Der op där zweeter Plaz an dat gëtt jo wahrscheinlech elo schwéier, fir deen enke ze erreechen. Jo, et si vill Punkte par rapport zum zum éischten, mee bon, ech gleewen nach ëmmer drun, fir ënnert déi 3 éischt ze kommen. Ech mengen, dat war den Objectif primordial vun Déifferdeng, dass mer do, pardon, dass mer do am Podium zum Schluss vum Championnat géife stoen, solle stoen. Ech mengen, dat ass eng Coupe d'Europe ass de Minimum vum, vun den Objektive wou Déifferdeng soll hunn. Et ass nach alles dran. Ech soen, déi aner verléieren och vläicht Matcher. Ech mengen net nëmmen mir. Ech mengen, dat Championnat ass ass e bëssen dominéiert duerch Diddeleng, well se e gudden, e gudde Laf hunn. Mee bon, ech mengen, wa mer wëllen do uewe sinn, da musse mer och vläicht eng oder déi aner, een een oder deen anere Match vläicht an auswäerts, auswäerts wanne goen a vläicht dann kucken, déi zweeten oder den drëtten, bon, Vizemeeschter, dat interesséiert keen. Ech mengen déi éischt 3 Plazen, de Champion schéint mer e bëssen wäit ewech ze sinn, mee am Fussball ass alles dran, tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. Wéi maacht Der elo mat Äre Spiller, fir se effektiv awer elo e bëssen an Verantwortung ze huelen, dass Der wëllt europäesch spillen, dass se jo awer mussen eng zweet oder eng drëtt Plaz Net dass se méi erofrutschen nach, dass se effektiv an deem deem Stadium bleiwen. Ech mengen, do brauch do brauch ee kee President. Wann een zu Déifferdeng spillt an et ass e Spiller do, deen net motivéiert ass, fir do déi éischt 3 Plazen ze ze spillen, dann dann da gehéiert en net bei eis. Ech mengen, dat brauch ech hinnen net ze soen. Mir haten elo, mir hu vill geschwat an der Lescht mat de Spiller zesummen, ech mengen, fir ze probéieren, erauszekréien, wou, wou de Problem, Problem, et ass kee grousse Problem do, mee dee spillereschen Takt, dee mer, dee mer vläicht déi lescht Matcher net méi haten, u wat dat läit. Elo ass et d'Responsabilitéit vun de Spiller. Ech mengen, et si Spiller, déi scho laang bei eis sinn, ugefaange vun eisem Kapitän Lebrun, deen iwwer 10 Joer ass, Omar et Rafik, Mathias Jenisch et j'en cite encore d'autres. Mee Ech mengen, d'ganz Ekipp ass sech bewosst, dass de Sprint final, dat muss klappen, an fir ënnert déi ënnert déi 3 Éischt ze kommen. Do muss ech awer och nach e puer Wierder verléieren iwwer d'Coupe de Luxembourg. Dir waart 4 Mol waart der an der Finall, Dir hutt se zweemol gewonnen. Dës Kéier geet se net op Déifferdeng. Dir hutt se wierklech duerch eng ganz klungen Aart a Weis an der Aachtelsfinall zu Käerjeng verluer. Kënnt Der do e puer Wierder driwwer soen nach? Oder ass dat einfach ofgeschriwwen? Bah, ofgeschriwwen. Ech mengen, déi Defaite, dat ass e Faux-pas, dat kënnt vir. D'Coupe huet seng eege Gesetzer. Et huet eis getraff. Mä ech mengen, ganz einfach, e kleng Résumé iwwert dee Match ze maachen, Déi éischt hallef Stonn hu mer geschlof, mir ware guer net dobäi. An dono si mer, ware mer op eemol séier 3, 0 hannen, och géint Käerjeng, wat eng gutt Ekipp ass, quitte dass se Éierepromotioun spillen. Mee et huet ee gesinn, déi hunn hire Coupe d'Europes-Match géint Déifferdeng gespillt mat vollem Asaz. An ech mengen, Déi Defaite ass fir mech vun Déifferdeng méritéiert, quitte dass mer zum Schluss nach hätte kéinten den Ausgläich, an ech sinn jo och iwwerzeegt, wa mer vläicht an d'Verlängerung gaange wier, dann hätte mer och dee Match kënnten dréinen. Mee dat ass e Faux-pas, dat ass Coupe, dat gehéiert huet. Bon, leider huet et mäi Veräin getraff an ech mengen domadder war de Schluss vun 2015 an ech hoffen, dass mer 2016 dann einfach aneschters ufänken an dann ass dat do Et ass déi Page ëmgedréint. Ok, dorunner schléissen ech mech dann un vum President. Soen villmol Merci fir dësen Interview. Ech soen Iech Merci. Ech wollt nach just zwee Wierder un all eis Supporteren, Staff, Spiller, Traineren, Jugendtraineren, Benevollen, déi sonndes, déi Dag fir Dag bei eis hëllefen, schaffen a motivéiert sinn. Ech wënschen hinnen e schéi Feierdeeg. Virun allem e gudde Rutsch, eng gesond, eng gutt Gesondheet an ech hoffen, dass mer dëst Joer sportlech vläicht besser ofschléisse wéi den 2015, mee dat sinn ech iwwerzeegt. Wéi gesot, villmools Merci. An dat war eise Reportage vum FC Déifferdeng 03. A wann Dir wëllt, gesi mir eis den sechste Februar fir eng nei Emissioun erëm. Soen e grousse Merci fir d'Nokucken. Äddi, bis dann.